Mulibe. Sikulakwa kukoza thupi lizioneka bwino, Ambuye adzilemekezeka, koma zonse zili ku dziko lapansi zokoza thupi ndi mavalidwe sizikhoza kukoza mzimu, sizikhoza kukoza moyo ayi. Amen. Ndiye ndimati ndikuuzeni okondedwa, moyo wopanda chitsogozo cha Mulungu imakhala ngozi. Banja limene bambo alibe Mzimu Woyera, amayinso alibe Mzimu Woyera, ndi balakisi pa yokhayokha imeneyi. Kuyankhana kwawo ndi ziphaliwali. Abambo ake amaya, eh, mupita kuti? Kutsogolo, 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 kutsogolo. Pali mtendere apo kodi? Pali mtendere apo? Tikapemaona mtima ena ali mabanja chifukwa adaberekana na ana, akungokhala kudikira nthawi yodzamwalira. Mtendere mulibe. Akakhala mangokhala kumangodziyamba banja, maimba nyimbo ya mkasa kodzalokhaloka kuthina kwa zinthu mkati mwawo. Ndimakonda kunena, atalengeza Ambuye mabanja onse ndathetsa, yambanso ni kusankhana kachikena. Mukulimba mtima amuna anakhoza kusankhana, mukulimba mtima akazi anakhoza kusankhana, kukhoza kukhala chimkwirikiri nkaone zina chimwene padepade madzisatsukana basi moyo. Chifukwa nchiyani? Moyo wa lero uli monga mwachitayiko, osati monga mmene Mulungu adaupatsira. Amene. Chifukwa chakuti zinthu zavuta, anthu ambiri tsopano ali busy kumakhala ngati zikuyenda, koma chonsecho zimakuti sizikuyenda. Ndimati ndikuuzeni, moyo wopanda Yesu, moyo wozunza kwambiri, moyo umene olamulira moyo akati wachokamo, umakhala moyo osautsika kwambiri zedi. Umatangwanika ndi zinthu zimene sizingakuthandize, umakhazikika pa zosapindulitsa. Ndimanena pena kuti alipo ena akamakonda kutchima bawo, nimasewera, ndivomere, koma kodi ndizeru kuyamba kutchima bawo, yamba mmawa mpaka na madzulo, umadya mchenga, ndadya, ndadya, ndadya miyala nanena aino ndi aseno pakwawa, si aseno pakwa bawo, nkhani yake mutafunsani pakuti nthawi yanu imatha bwanji, mumapanga chiyani nthawi yanu? Tafunsani, musawo sanga kumenya ndi mchachi. Tafunsani, mumapanga chiyani?